fátí, ionach sé bheith cáil arís, mar solamh, Donach anseo, scéal eile inniu, well, scéalta ón Afraic, órónna Circíní agus scéalta eile ón Afraic. Tá sómid nniu, na cúpla scéal agus léanamín de ráigling, léanta eile. Tá gílum, agus tá sómid, is feicimid, cén saith scéal a bhíon acu san Afraic. Parlum! Órónna Circíní agus scéalta eile ón Afraic. Tortí sísan sin sé breanú sús ar an monkey atá crocha. Sin húsan sin sé breanú anús ar an tortais. Órónna Circíní agus scéalta eile ón Afraic. Athinsint Gabriel Rosenstock agus ba é Brian Fitzgerald a Washig agus in gúm a Gaeilge. So, tá sóimid ar an céad ceann. Fech, na, cainte ón Afraic. Ní bharóch as na bhriste a bháin an elephant. Órónna Circíní. Bhí buachal óg sa nígéir uair a bháin. Óluú ab anam dó. Bhí pata circe aige, cearc bháin. Bhí siad an mhór lena chéile. Níocha óluú go deo gan an chearc bháin ag ri ina dhiú. Níocha an chearc bháin go deo gan óluú ina cuideachta. Thahan sé le óluú a bheith ag brathnú ar an gcearc bháin agus ag scríoba na talún. Scríob leat, a dearach sé. Lá bháin d'imigh an chearc gan táisc ná tuairisc. Bhí óluú bocht trína chéile. Chín sé agus chín sé. Chuaigh sé á lorg agus gachéin tjup tjup aige. Ach ní bhar rair gorthaí in éon áit. Trí seachta in dhí sin tháinig an chearc bháin a rais agus 7 sicín bheige bháin a eici. Bhí áthas an domhan ar óluú. Thug an bháthair tabhair na hara de na Circíní as chun óluú amhráin dómh. Órónna Circíní na Circíní ní bána. Órónna Circíní zídig dul suit san lána. Amach sa séisiúr tírim las buachlaí na háite tine mhórchríoch sa scobarnach ar imime le sráidbhaile. Le hagla a chur ar na hanmhathe beaga sa díthreabh a rinne siad é sin. Rithech na hanmhathe beaga amach ón tine le teann agla agus déitoch na buachlaí brethorthú ar imime na tine. Heas na buachlaí ar imime na tine le na midóga fia agus í ré leis na hanmhathe beaga a bharú. Scap an tine idró lár a chearcail. Ri na hanmhathe beaga amach go himime na tine agus rug na buachlaí orthú. Nar bhí deire leis an marú thug óluú agus na buachlaí eile ar rais go dtí an sráidbhaile. Thug óluú cairn cleití dóite faoi deara. Éon éigean nar éile gnáim ón tine agus an sin a thuig óluú cad a bhí ann. An chearc bháin agus í dóite ar fad. Marmh. Bhí an-bhrón go deo ar óluú. Ach cad é sin, bhí fuam ag teacht amach as na cleití. Síp, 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 síp. Cad a bhí ann ach na 7 sicín agus í beo bach i gcónaí. Bhí an mháthair tríd iad ar fad a chlúdach le na scítháin. Cailleadh an chearc bháin wacht ach d'éirigh lé a háil a chosint ón tine. Mise an chearc bháin inis ar sa óluú. Mise a bheith mar mháthair agah. As chaint sé amhrán, an todhrán spéisiúilta a bhí chumtha ag a dóibh. Órónna Circíní na Circíní ní bána. Órónna Circíní siad ag dul sús an lána. Fech na buachlaí agus an tine agus na hanmhathe ag tuthe ón tine agus na Circíní go léir. Mar sin cearc bháin. Ná cé ó óluú an sin. Na heile do chud na Hafraice. Líon ba a chéile mar go bhfuil aithne acu ar a chéile. Is bheith chun dámha agus iad á lí a chéile. Tre háracha. Tróna a bháin tháinig beirt tre háracha bhaile tar éis dóibh droch lá seilge a bheith acu. Níor éirigh le irid agus drólín a bháin a bharú an lá sin. Hit an íhan sin agus thosa 2 uair ag séada. Táim fuór
sa madra. Táim se fuair chomh maith sa seacáil. Bhí sé chomh fuair sin nach raibh siad in ancoile. Bhí géag na grán ag luasca agus chuin ghealach I bholach le stír den na nealta dumha. D'éirigh sé andorcha. Cén solas is sin hawl sa madra bail. Sin tinne sa seacáil. Cad is tinne ann? Rud a chunneó jas teolaí hu. Imig agus fáin tinne sin duinn, mar sin sa madra le nach rathar. Agus leis an duine an tinne sa seacáil, seachan an duine a ratharín. Tar éis tamil leabhar madra a réis. Táim chun ísach na tinne sin a áil ón duine sé. An jocaigh tú lom? Ní jocaigh, tá an duine an séireach sa seacáil. Has madra. I móigh mé lom féin, mar sin sesin. Agus dimig. Bhí cuaramach sa seacáil ina dhéig. Bhí an chóramach. As go brach le madra agus nis stop sé go dtí go bhacha sé an tinne. An chéad rád eile chúisigh na cearcha go léir a bhí ag an duine. Tháinig an duine amach agus slá in na lámh aige. Rug sé ar wadra. Cad a thug an seothú. I gcéir cearc a chuidhfuim atá tú. Cuirigh mé geall air. Ó, a chuine ná marig mé. Bhí mé préachta leis an bhuacht. Níl weim ach beag an beag de has na tinne sin agus I móigh mé lom a ríis sa madra agus thosaigh sé geoníl. Bhí trua ag an duine dó. Sí síos in aice na tinne dit féin, mar sin sé sin leis. Ó, sa madra leis féin, nach jas seo. Nach jas. Cha an duine a hiile cunne ar an tinne. Is gear gur an a lasracha ag léamh éirde. Bhfuil tú te do róchan inis san duine. Má tá nach bhfuil sé námdid bheith imacht. Ó, sa madra, agus déach sé an duine lena thuúla móra donna. An léchad am fannacht an seo sa madra. Geallam dit nach dhéanamh mé dochar duna cearcha. Racha mé amach ag seilligh leat agus caróigh mé leat ar gach éon bhealach. Ní thóróigh rud ar bith an cheabhar a dheoigh tú weim. Bé mé ag sprí le a chud páistí. Tuairigh mé ar a dóibh. Má hagan gadaí a lár na híthe, tá sóigh mé ag tafan. Rinne an duine machnamh ar a méid a dúirt madra. Tá go maith, mar sin, san duine, fan lom an seo. Agus dan. Bhí dearhhar go gent ag an duine agus ag an madra. Réiteigh siad go maith le chéile, agus an madra leis an duine I gcónaí. Uaireanta, I lár na híthe, clois an madra a rathar, seacáil, agus ag léach amach. Bá! Bá! Tá seacáil fós ag feitheamh lena rathar a dimigh amach fadó chun ísach na tinne a áil, agus nar tháinig a rais riamh. An fech an picú hús an sin an duine agus an tinne jas agus an madra ag leis an tinne an sin agus seacáil a mo leis féin. Ó, an fear atá ar an talamh ní hitigh sé. Na moncathe agus na héisc. Bhí sé súr na báistí ann agus bhí tuilte ar fud na Tanzáine. Chua a lán anmha ar a dethe I drón na Gnach. Tháinig na tuilte chu tappa sin gur bág a lán acu. Níor bág na moncathe áfach, mar bhí siad sin in an léim in airde ar an grán in am. Déach na moncathe síos agus chonig siad na héisc. Bhí na héisc ag léim as an isce agus iad ag baint sprí as na tuilte go léir. Féchorthú na créatúr sa monkey amháin le na chara. Báfar iad. Tá ceart agad sa monkey eile. Níor éirigh lo na cosa a thuairt lo. Fech, sin díoch ba chúis leis. Níl éon cosa futhú. Muise an chéad monkey. Seo linn, caithfar teach de gabhar orthú. Sí sló gur cheas siad ar bhruach na hawan.
agus siúd lo ag iascarocht. Bhí sé Jackar brethir na héisc ach tar éis tamil d'éirigh lo a lán acu a gabháil agus a legan an bhéir. Is gear go raibh caran iasc in na lí an bhéir agus gan cor osta. Caithfidh go bhfuil an tuirse orthú sa muncí acu leis an muncí eile. Caithfidh go bhfuil san muncí eile is léir go bhfuil colla uthú. Se, bhí hí lá má ibre déanta ag na mongcathe, dár lo féin. Colla sábh san na mongcathe an sin leis na héisc, agus dimigh si lo arás I meas na grán. An té bhfuil buinach ní gá rá leis cá bhfuil an doras. Hastig an dobrach a bheith ina iasc. An chéad duine den trefh cucúiú riamh, deirte gur cucúiú a banam dó. Agus anam an tráile in racóníar, cucúiú, cad eile. Fige is céile cucúiú sa cúcúis, teanga álinn an phobal cucúiú. Tá go leor scéalta cucúise ann agus is deas an scéal an scéal seo a leanas. Na cineálacha anbha fadar dain, bhí planar letómh ag na gáid, dia an dain. Maidir le dobrach, bharrtaigh na gáid gur sna foríiseacha agus ina mána a bheadh sé chur faoi. Ba nós le dobrach fér agus plandaí a ithe. Go fíor anmh agus gantanas plandaí ann, ba nós leis feol anbha a ithe. Níor bhac sé, riamh le hiisc a ithe. Bhí togha gach planda fáil aige sna foríiseacha agus na mána, agus anmhí bit eile in omíoch leis. Bhí dobrach an cheanúil an mia, áfach, agus d'éirigh sé ráir in imimecht ama, an ráir fad. Bhí an ráir sin mar bheith cóta tromte mór hímpel agus ó hála bheith éirithe cho ráir sin, bhíoh teas na gréine ag churisteach go mór Bhíoh sé chur alais agus bhíoh deoch isce bhaid go minic leis an tart a bhuacha. Thaíoch sé síos go dtí an linn mhór gach lá le deoch isce a bheith aige. Bhíoh sé an éiad leis na héisc agus iad ag snámh sa linn. Bra fionúir a bhí an tuisce intí. Iscin tneachta láite a hagan an ús ó léamh na céine. Ó, nach íomhan díomh a dearach sé, nar bhráil am a bheith miasc agus cónaíonn seo I bhur measc san isce fionúir. Ach mé a bheith in isce an tneachta láite ní bheith teas na gréine ag churisteach orm a thuile. Bin mar bhí aige an créatúr lá in lé. Bhí sé ag éirí níos ráire an tam fad a bhí an ghrianthe churisteach níos mó agus níos mó. Deire dúirt sé leis féin go bléach sé an cás le dia an dain. Scart sé in airde chun na bhlais. An na gáid sé, lig dom cónaíonn seo cos linne, tá marmh fad ag an ghrian. Thúla dia an dain an caint sin. Caithfidh mise na héisc a chosant a sesin. Má ligam duite cónaí cos linne, cábhith nach nachróidh tú den nósanna itheáin agus go dosáidh tú na héisc a ithe. Nílam in an teas marfach seo a hasamh níos mó sa dobrach. Geallam dit an gáid nach gurthaigh mé isteach na héisc. Chlach dia an dain trúadó. Tá go maith a sesin le dobrach. Tugam cead de cónaí cos linne, is leat sa fasta na linte, na haimhneacha agus na lochanna go léir. Ach, sa dobrach. Conas a chrothóigh tú domsa go tú ag seasamh le docal san na gáid. Mar seo an gáid sa dobrach, nar bheith an bia ag gabháil trí a chorp teochaigh mé amach as an isce. Ní hálóin an tuisce go brach, agus beidh tú an nana íonaise a eicáil an bhéir. Feicigh tú nach bhfuil irid agus cnámh bheith éisc a bháin ann. Tá go maith mar sin sa dí an dain. Ach, cnóid mise súl dhéar ort. Agus is mar sin atá sé go dtí an lá aniu,
tá an dofarach amach as an isce agus déanann sé a chóram. An sin féchan sé an irde chun díon dain agus déir sé. Féach an an gáid, ní a chorméisteach na héisc. So, fágan an ceann sin den chéadú eile. So, ben cúpla scéal an Afraic, súil an gur háann si libh, agus tá mit snú, si bheith eáil a rís go luath, le don chéad leabhar eile, fannig is slán.